A-benn ar fin n'on ket deus a vro kar n'on ket n'on ket bet 'met div wech e Montroulez. Ha ha pezh zo n'on ket memes n'on ket n'on ket deus Breizh me 'meus desket brezhoneg war an diwezhatoc'h kwa me me zo ganet en ur familh ba ma zad ma mamm oa 'ba Pariz enfin koste Pariz oan ket pell deus Pariz hag on ganet eno hag am eus graet ma buhez Ba paotr paotr bihan ha paotr yaouank amañ kwa, eno 'ba Pariz kwa, enfin koste Pariz kwa. Ha pezh zo 'oan ket tre penaos hon on gaouet dre amañ met memes tra an de de furchal 'ba ma memor. Ur gentañ e vez kentañ e vez kentañ on bet en ur fest-noz marse me 'm eus soñj me oa er skol, ni n'omp ket Bretoned 'ba familh hein. Tamm ebet, tamm ebet. Ma mamm zo ganet 'ba Pariz ha ma zud-kozh oa ganet 'ba 'ba koste Poitiers eno. Ma zad oa ganet 'ba Tunizi, oa o pied-noir deus Tunizi, oa kevrinus war e vuhez hag e draoù. 'Meus ket anavet kalz e vuhez a-raok. Ben n'eus netra fall amañ, n'eus nemet traoù vat, traoù mat amañ. Ha Breizh, Breizh dija poan paotr bihan blijet ket din debro pesked na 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 traoù tout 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 an traoù deuet deus ar mor n'on ket evit debr anezhe. Neuze evidon-me Breizh oa an dra-se ha blije ket Breizh din. Ha oan ket bet james Anaon ket. Hag meus tra moa o gopin, moa o plac'h vihan oa oa evit skol Sant-Cheney. Oa o doa an han deus Breizh hein, oa he han he Nolwenn Le Saout a oa he c'hlas Sant-Cheney. Hag plac'h-se, 'meus ket met pell zo 'meus ket gwell anezhi bremañ, met marse oan seizh vloaz pe eizh vloaz hein, oan e skol. Hag plac'h-se 'noa lâret ni oa er skol asambles kwa an daou hag hi lâre din ah ben me zo vont de enfin e galleg oa hein met hi lâre din ah ben ni zo vont d'o fest-noz kar lec'h ma oan e chom se oa ur gêr anvet Longjumeau. Se se zo koste Antony, Massy, ma hor bet du-se peus juret Roze su kreiste Pariz. Hag en amzer-se e veze fest-noz veze fest-noz bepred mersi E Longjumeau e veze fest-noz bepred. Ha lec'h oa oa ket chin met bremañ En amzer-se e veze o fest-noz plezur war. Ha me soñj, kar me soñj mat oa skrivet Nedeleg laouen. Ha me ha me se oa wech kentañ din gwelet un dra-bennak en brezhoneg. Me 'meus oeran ket oe oe oeran ket oe oe brezhoneg existait, oeran ket existait brezhoneg. Me oa paotr pian de Pariz, klevaren glevan ket. Ya, me memes oeran ket. Oeran ket anaveren Breizh, ne oaren ket oe un dra, oe hor yezh ha oe brezhoneg. Memes tra 'm boa klevet un anv un tamm drol da ma skouarn, met memes tra 'm boa ket komprenet, met d'un amzer-se oan yaouank ivez, seizh pezh vloaz. Ha oan bet 'ba fest-noz met 'm eus ket soñj deus ar fest-noz-se. Hag àr-lerc'h oan bon se oa se àr-lerc'h on bet e skol, e skolaj, met n'on ket bet er fest-noz met ur wech kwa, gant gant ur plac'h-se oa he mamm. Hi hi dañse marteze oa o c'helc'h c'heltik 'ba 'ba Longjumeau, n'ouzon ket, n'ouzon ket petra oa en amzer-se. Hag àr-lerc'h pezh zo bet 'ba 'm eus bet o yont Gomzan ket re vihan? Mat eo? Bon, lâret din hein, ma zo traoù 'gompren ket kar me Christian n'eus bet eñ o bannac'h daou vannac'h gwin ha daou vannac'h kafe ha valer neuze bremañ hon me 'm eus o yont ha poe ur yont-se oa un tammig koshoc'h evidon met oa ket oa ket met dek vloaz koshoc'h evidon neuze poent krennard oa hennezh oa paotr yaouank kwa poent dek vloaz oa eñ oa ugent vloaz kwa hag hemañ Hemañ, 'oan ket penaos 'oa en em gavet dont da festañ-noz. Kar 'ba Pariz hag e koste Pariz e veze festañ-noz o wech o-zun hein. O-zun 'oa Villejuif, on ell 'oa Argenteuil, on ell 'oa machin, on 'oa 'ba Pariz ti ar Vretoned, on ell 'oa 'ba quartier Montparnasse, on ell 'oa 'ba Antony, on ell 'oa 'ba... Festañ-noz 'veze bep sun. Marse bremañ de la bout nebeutoc'h. Met an amzer-se 'oa... Ouais, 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 ben, setu bet bep Sadorn 'veze o fest-noz. Hag ma yont 'oa 20 vloaz d'an amzer-se marteze, 'oa un den yaouank kwa. Ha n'oa tout o strollad amied gantañ. Ha ar re-se 'oant ket penaos, met ar re-se 'ya da fest-noz. Se 'oa se zo pell zo hein. Memes ar re yaouank n'eo ket 'oa ket brudet c'hoazh. Ur strollad ar re yaouank 'oa ket ar re-se 'blije dezhe sonerien du. Bleizi ru, ti jazz 'oa ti jazz 'oa ur strollad fest-noz e koste Pariz. Voilà, korriganed. Bon, 'oan ket re ma yann 'blije dezhañ dañsal ha 'blije dezhañ sonerezh. 'Oa ket 'oa ket tamm ebet troet war gant ar c'han nag na gant ar brezhoneg memes. 'Oa ket an dra evit ar sevenadur, se 'oa un dra evit o vlijadur kwa, ar re-se 'oa ur vandennad tud yaouank hag a yae d'ur fest-noz 'oan ket perak met just 'oa hag me 'oa paotr yaouank aze hag ma yont 'oa un tammig 'oa 'vel o breur kozhañ evidon kwa hag hen enfin 'benn ar fin 'neus lakaet ac'hanon da selaou ben ar re 'meus lâret deoc'h aze sonerien du machin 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 hag a oan n'oa-se 'oan kurius a oan dek pe 12 vloaz hag c'houlennen gant ma mamm ha me 'oar ket sonerezh Breizh oh nann ma mamm 'anave ket se hein se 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 ge ge 'anavere Stivell ha Trian peogwir 'oaint brudet un tamm ouzhpenn Breizh 'oan bet kwa hein ar re-se 'oa brudet un tamm partout met bon un 'anave ket tamm ebet ha bon aze 'oan kurius met setu tout enfin 'oan ket entanet muioc'h 'vit-se kwa hein met peogwir 'oan kurius 'm boa goulennet penaos 'oa ma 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 Hag an deiz ma yon 'neus lâret din, ma yon ha ma moereb 'neus lâret din ah nim zo vont de vacances in Breizh peus ran dont genim. Ah bah ya, me yay genac'h, me 'oa kontant wech kentañ mont en vakañsoù hep ma zad ha ma mamm, me 'oa kontant. Ah ben ya, pet faota deoc'h de blec'h faota deoc'h monet? Ah ben ni yay de camping 'ba koste Karnag, me a-hend-all ni yay de Roazhon Roazhon gant an tren, ha gant mon velo, gant mon veloioù. Ha ni yay deus Roazhon petra Karnag, tri pe ber pe pemp devezh aze, dreuz Breizh hag a lec'h tremen vakañsoù e Karnag, koste Karnag, Erdeven eo. Hag setu tout. Ah ben ya, me 'oa kontant. Hag on bet aze, a oan kontant mont gant ma yont ha ma moereb kwa. Daou oan 11 vloaz. Ya. Ya, ya, paotr bihan, enfin, ya, kazi. Hag eno on bet en ur fest-noz a-wech kentañ oa din, enfin, bet oan pa oan pemp vloaz, met ankouaet 'm boa. Met an eil gwech din mont en ur fest-noz ha me 'm eus soñj da se, me 'm eus soñj mat-tre e oa e Languedoc Languedoc e Morbihan hag aze 'oa o se 'oa ouais Languedic aze 'oa o pezh o pezh afer 'oa fait la fête des Gaulois 'oa tud gwisket 'vel des Gaulois ya met gwir eo parce que ma anavet tud deus Languedic parce que me goul gante tud gwisket 'vel des Gaulois 'oa le défilé des Gaulois me soñj peut-être 'oa c'hoazh ha 'oa o fest-noz Ha 'ba kreiz an noz 'oa 'vize graet un tantad bras ha me 'weleze gant ma daoulagad paotr pian kwa, me 'oa stonet gwelet des Gaulois. C'est vrai. Bah non, vije neblec'h ebet hein, vil ar wirionez. Mais Bon, se neus, se neus merket hanon hag se neus penaos, ya, me 'meus derc'het soñj deus se ha surtout pezh 'meus derc'het soñj e pa de fest-noz zo bet o houblad kan-ha-diskan. Hag ar re-se, war 'meus ket soñj memes piv eo, met ar re-se on chomet sell deus se, c'est pas de... Déjà war ket memes, enfin ge, goût a ran oa brezhoneg met 'moa ket klevet james. Ha sellet ha klevet a oan chomet ya ya keit a oa padet an traoù oan chomet oan ket bet dañsel hein, ren ket fout deus dañsel met me oa chomet selaou sellet ha selaou deus houplad kanerien pe kanerezed oa 'meus soñj memes piv oa. Se oa la fête des Gaulois in 1992. C'était bout mi oa triwec'h vloaz. Oa 92, ya, pas d'un an, non, 12 ha pevar-ugent, 90 92 ha oan 13 vloaz. Bon, a-lec'h omp bet i... Se oa e Langedig, a-lec'h oamp bet betek Karnag gant mon velo ha oh, oa vakañsoù 'pad miz east quoi marteze pe miz... Ha p'on dizreiñ da Bariz àr-lerc'h, p'on dizreiñ da Bariz àr-lerc'h 'meus soñjet ah mais me zo bet gwall me zo bet kontant quoi, me 'meus bet plijadur ennañ hag fest-noz-se 'meus kavet chik ha me 'meus c'hoant 'meus mont adarre ha Me? Ya, se oa pell zo. 40 vloaz. Hon bremañ? Ya, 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 ya. 40 ha 40 ha hanter, ha hanter. Ya. Hag poent dizreiñ da Bariz neuze? Met marse 'peus goulennoù? Bon, evit dro dro omp kozh ma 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 gomzan re. Hag a-lec'h poent dizreiñ da Bariz 'moa c'hoant mont pelloc'h gant Breizh, gant e sevenadur, gant an dañsoù, gant ur c'han, gant tout an traoù. Hag bon, penaos 'zo, 'oan ket just kaouenn 'moa sur-mat eo gant se 'm eus on bet krog poent diouzhtu. Peus ket peus ket klasket goût piv oa ar ganerien war ar fest-noz? Aboe an amzer-se 'meus ket 'meus ket nann. Non. Nann, e vefe din klask, met Ya, ya, ya. se war zo moaien kaout Ya, ya, zo war, ya. piv eo met 'meus ket soñj. Telefonoù d'antiquaire pe... Ya, mont un archiv un télégramme pe oa e Frañs da c'hoût da c'hoût piv eo piv eo voilà in amzer-se ya. Ha pelec'h oan dizreiñ bremañ? Ben poent dezhi en-dro, 'meus soñjet aller ac'hann da ba da glask da glask goût petra zo petra eo an traoù-se quoi met oan en ur mod oan estonet kar se oa ket pell deus du-mañ. Se oa ket 500 kilometr a oa ur bed nevez quoi. Un dra un dra 'vez ket 'vez ket gwelet en tele nag e netra neblec'h ebet neblec'h. A oan me gav me gave se ben drol 'benn ar fin. Drol hag a oa memes tro gaven se ben 'moa c'hoant mont quoi. Hag En amzer-se 'moa kavet o radio oa 'ba Pariz ha da 'm soñj bremañ n'on ket sur zo c'hwezh deus hañ Radio Bro. Neuze da Gwener-noz. Da Lun 'veze les Occitans, da Meurzh 'veze an Alsasianed, da Meurzh marse enfin da Merier 'veze an all ha da Gwener-noz 'oa Vretoned. Hag se oa Bob Gwener donc 93.1 mat ha me selaoueze 'ba Ger Bob Gwener noz selaouen se ha se se oa krog da nav eur noz petra hanternoz pe on eur deus beure pe hag un tamm brezhoneg e oa Bet oa bet oa keleier e galleg da'm soñj diwar-benn Breizh, diwar-benn e sevenadur, sevenadur Breizh pe ur broioù keltiek pe un dra bennak evel-se. A-lec'h e oa an abadenn gant Marcel lod deusoc'h 'neus hi anavet Gwendal Ur Vloc'h. Oe dout dibardono. Oe c'honter deus koste Gourin Gwiskri du-se, Morbihan. Gwendal ur vloc'h. Gwendal ur vloc'h. Ya, koste Gourin du-se. Ya, Menejaou Du. Ha hemañ eo an abadenn kontadennoù. Hemañ oa ur c'honter dispar. Hag 'noa enregistret tout e gontadennoù hag se dremene 'ba radio. Àr-lerc'h oa an abadenn diwar-benn ur c'han-ha-diskan a oa graet gant Maurice Poulmarc'h. Ya, se oa bep Gwener ivez, sur-mat. Hag àr-lerc'h oa an abadenn les dédicaces an dud a bellgomze evit goût evit Jacqueline eus an reiñ Louis Capard, Marie-Jeanne Gabriel, evit Deabla e gopin, enfin traoù du-se. Ouais, ouais, un tamm deus tout, un tamm deus tout. Ouais, ese 'm eus dizoloet ur bed ha n'anaven ket. Tamm ebet. Ur c'han-ha-diskan 'm eus dizoloet, n'anaven ket. Kanerien lakaomp variété, met n'eo ket variété, met folk, etre folk ha variété evel Louis Capard, Maxime Piolo, tout tout an dud-se n'anaven ket hag ar re-se dremenet 'ba radio-mañ. Tout an dud folk Stivell, Trian, sonerien du.